Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Diki Erdogan. Selamat sore teman-teman, semoga sehat selalu. Ada pertanyaan di WA, Facebook, terus di komen YouTube. Kenapa azolla pada musim hujan itu tidak sesubur ketika pada saat musim kemarau? Itu banyak sekali dipertanyakan oleh teman-teman. Saya kemudian ini buatkan videonya ya. Nah, caranya bagaimana? Oke, kita lanjut ke tutorialnya atau penjelasannya. Ini saya sudah siapkan, saya analogikan ya. Jadi nanti biar mudah dicerna terus gampang dimengerti. Yang pertama, kita punya gelas ya, gelas yang sudah diisi air, saya ibaratkan ini kolam. Terus ini air yang ada di botol, saya ibaratkan air hujan. Ini ada minuman saset Marimas, saya ibaratkan sebagai bubuk kandang. Nah, bagaimana cara kerjanya? Simak terus. Seconds later. Oke, langsung saja. Ini pupuk kandangnya kita taruh di kolam. Ya. Kita taruh di kolam. Oke, cukup. Terus ini air hujannya kita tumpahkan ke kolam. Nah, jadi prinsipnya seperti ini, teman-teman ya. Nah, walaupun ya tadi ya pupuk kandangnya sudah ditaruh di kolam, tapi ketika musim hujan, karena musim hujan kan tiap hari hujan ya, setiap hari. Itu nanti pupuk kandangnya beserta nutrisinya itu akan keluar kolam bersamaan dengan air yang meluber itu tadi. Jadi walaupun kita kasih pupuk kandang terus ya, kasih pupuk kandang terus dan hujan itu terus menerus kan setiap hari hujan. Nah, jadi percuma kita ngasih pupuk kandang terus ada hujan terus dan air keluar. Terus pertanyaan, apakah kita harus menghentikan hujan? Enggak ya. Jadi seperti itu ya. Prinsipnya bukan karena air hujannya pH-nya tidak seimbang, itu enggak seperti itu. Hujan itu adalah rahmat ya, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi prinsipnya seperti itu. Ketika kita kasih pupuk kandang ke kolam, terus ada air hujan, itu pupuk kandangnya, nutrisinya itu akan keluar kolam bersamaan dengan air yang keluar. Jadi itu prinsipnya ya, udah dipegang sampai sini insya Allah udah paham ya. Nah, solusinya bagaimana untuk mengatasi seperti itu supaya azolla kita tetap berkembang ketika musim hujan dan subur. Jadi enggak ketika musim hujan langsung kukut, langsung selesai. Tidak usah ternak azolla, nanti sama saja nggak berkembang. Nah, solusinya bagaimana? Solusinya seperti ini ya, teman-teman. Bisa dipraktekkan nanti kalau setelah menonton video. Bisa dikasih waring untuk atap lah ya. Dikasih atap. Bisa teman-teman menggunakan waring atau plastik atau sekiranya kain yang ya pokoknya kain yang tipis ya, yang supaya airnya nggak langsung ke kolam. Jadi seperti itu. Nanti tetap air di dalam kolam itu tidak meluber keluar ketika ada musim hujan. Jadi airnya bisa dikontrol selalu di kolam azolla kita. Terima kasih. Itu saja penjelasan singkat dari saya. Semoga bermanfaat. Misalkan teman-teman ada yang tanya, silakan tinggalkan komentar di bawah. Insya Allah akan kita jawab. Terima kasih. Jangan lupa minta dukungannya, like, comment, and share, dan juga subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses, salam azolla. Minum segar.